ase orogonko rwa Nyanza, naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti 52 inya isato 51 2 3 53 52 eyemo, erio togoikere gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy ekero okogenda Nyakoe. Eye negosori y'okweiga y'omoitongo buna ekoretwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park. Omoitongo kwayaeteire amange, omoitongo. Nyamusi baba gakiremereria. Nebe emechando yabeire emenge. Nyamusi oyo omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Omoitongo kwayaeteire amange omoitongo amariga kera rituko omoitongo kwayaeteire amange omoitongo gakiremereria ankiombokie buya. Naki omong'ina? Naki ogendererete? Ntwana kororana gweki? Naki ogendererete lakini? Eh. Mbuya tore. Karibu gaki. Gaki mbuya mono. Karibu baba. Mbuya. Karibu soa nyomba. Yaya ntori gosoa. Eh. Korwa mambia twabutire nyomba iga buna ense style gete. Tiga bono mbaretere ebirwa. Ee gaki twakobera isiko iga yare koba buya mono. Eh? Tangokonya gocha. Karibu gaki, karibu baba. Mbuya mono. Karibu aroro iga. Mbuya mono. Eh. Inchuo abeke inse. Karibu naende tiga ndabeke ebichanga. Eh. Nambore sure pi. Ee bono. Naki mogendererete? Mbuya tore, Eh. ee abanto nka babokire. Eh, twabokire mbuya torande tari. Ee. Ee. Oh, omwana nere oyo bono riria gwantebetie okorokwa Nyanchama bono? Ee, oyo nere Nyanchama, one oria omosike oria one omonene. Nere oyo omosike oria omonene? Ee bono. Eh, gaki, yaya inche namwanchire, namwanchire, oyo yana koerekana bwone iga iga iga, nabo nkorora ng'a. Ebinto nabo bigosuma erio Ee amang'ana gaki mbuya mbuya arabe. Mbuya ee nabakinire nonye nabakineiri obokong'u, ndoche ng'a Nyasae onkonyire nkona gosuka bare. Maa mpaka umbuire. Oko nabo abana barabwo Twareng'anire okobuga moise Manya kominto ekere maya. ekebe ng'a oko oborwaire nabwo obobe. Ee. Ee bono ko omwana anyorire amaresi amaya iga, koragera okuya, anyore amasomo, ninki naende bono? Ekende nkeiyo Omonene iga akomokinia abana bono rirorio netakeire batoreng'ane gose tiga bakine batobue. Ee bono, Ee nabo gaki, igo. karibu karibu baba, Asante. karibu. Ee. Gaki nagokire etari na ekerengo, ah inche bono ere aa na- narorire, mochie one bono, mochie one bono ngochia goseboka ore, aa bono. Aye naki oigwete amang'ana ayio nore nkona-gokwanera kwa umbali, ee, torora bobe omwana one gose otebe ng'a naki inche mama yaya omwana one, inche gaki korwa ime yane inche tindochi bono egento ndamente, yaya gaki. Naboigo. Ee, karibu karibu bono rende nore na endagera nabo yarenge ng'iariganie. Mbaroseri kende Yaya gaki tonya gosumboka, mobeke tonya moyo. gosumboka intwe mbuya tore. Yaya, manya omochie omuya, nori mokonywa nonya na amache enyongo. Tona Nabo gosumboka. ekegusii kegoteba. Tona gosumboka intwe mbuya tore. Omwana ere, inche namoitabire. Inche ere Kwamoitabire? korwa yane namoitabire. Nimbagete Nabo. nagokwana amange gochia abwo. Inche Nabo nere namoitabire. akona gontebia riria ngagotebia ng'a ngocha nde ngachia nkarwara. Naende bono nabo akorende akona gontebia ng'a mama iga aria gwantebetie rende totakong'ira. Ee bono baba, naende manya omwana one nantebie ng'aki mbachete igaa omomura oo, bagacha korora omosubati oo omoka momura okorokwa Nyamusi. Ee, ntwachete na omosike ominto okorokwa Nyambera. Bono naende banyorete nkaga iga. Isaboke. Eh, isaboke, rirorio bono ekero gwakwanire isaboke, naoria na ase eng'encho oywo gwakwana amarieta na amange akobwekana. Isaboke ere ase nkaga iga ninche bweka mbwate omwana okorokwa isaboke. Eh baba karibu bono iga iga noo. Mwabo isaboke, naende ninche mama omwabo isaboke, ee, ee karibu. Bono rende baba, omwana, amasomo nabwate omanyete siku hizi rero na egento kere kia eng'encho na amasomo. Nagotebetie riria nakorete university. Ee riria twaumeranete, nabo gwatebete ng'a Omwana ngochia kograduate, ngwakwanete egento kenga buna ekio, buya sana. Ee nagraduatete lakini bono rende ntaranyora gasi buya igo lakini nachanyora egasi. Egasi ero noroche kabwate ebisero biaye, baba yaani egento kere ekieng'encho, kabwate ebisero, ng'a rituko ri'omonene ekero riraike, igo rigoika rimo, naende ekeramoetie na ebisero biaye, ki bire ebiya, igo okonyora ng'a. Komiamina koramokia iga aria egasi mpaka nore naye okure. Ee, naki naende omogusia atebete ng'aki ore na gesero takoborubora. Takoborubora mabwo bono. Manya bono ng'a Ee bono. naende bono tari buna chingaki chiria chia kare bare goeta emerango ya magega. Siku hizi rero buna basoire na digital, egesero kiago eki kere ekiya, buna gekorigererigwa iga, gekobekwa chimasini ime, bakorora ng'a nigo kere genuine ekiobomaene, omwana akonyora egasi. Ee bono. Nyanchama one, nagokire gaki. Nagokire omanyete nabake, abana buna aba bakoremereria bakore amasomo, gose bono ba Eh, inche naende nakwana bobe? Nyasaye. Nyasaye, eh gose naki ngoteba ng'a Nyasaye gateneine na omwana, naende gakomorangeria omanyete, oyo omomanyete Nyasaye, tari mono bakonyora amatemo. Nyanchama one, nagokire ng'a omwana one. Kwaremereirie gwakorire bono okoeyana embeo yao, manya ng'a bono eyio nembeo yao ogochia koeyana, monto ata atanyare gokogosa. Ase eng'encho siku hizi, okonyora buna baria ba kare, buna bono intwe, kaanganyerere, kebijiji timbwati, timbwati ebesa ya etinga, lakini bono ekero naye obwate embeo yao, okonyora ri aka ATM kago kwabatire ti, riria nere akare iga iga koega iga, gose atanyoreti, kwanyorire, buya sana. Nyamosi, mbuya ore? Nainche mbuya nde. Naki naki ore? Eh, mbuya nde. Nakorora Timete na ngokora egasi, bakominga omosacha ki ogokora egasi? Omanyete inche ase nkorwa nanya korora omosacha bagosoa mogondo egeticha bakorugera. Oh. Naki omanyete na nakumire ero ng'a eria arwere omosacha agosoa egeticha kia abakungu korema. Okay. Eh, omochie oria naretetwe. So nkaegwa omogondo oria, naende narogora aria, ase naro inche ngotari. Nkaegwa oo, so that ekero ntagete chinyeni, inche omonyene nasimeka. Bono ekiagera ng'a nimbegete esuguma chinsaga nabegete oo ngacha nkarusia, bono na esuguma nabegete oo. Omoitongo. Arenge rituko ria Chumaine, botuko kitu saa nane ya usiku, omogaka ogotaboka ogateba enyomba yayiire. Ritogosoa tokanyora nomorero ogenderete gwoka nyomba. Eamate eyemo mbirere ere ase okoyia kw'enibo yabo, chingaki enyomba yabo yayia na bono basabire obokonyi. Mwana ominto mbuya mono ase ogotoka. Magega y'okobora korwa ingasoba ase egeka, nigo eamate ya Beatrice Mura korwa Kiogoro yagokeire okonyorekana kwaye. Abateregita abwo abakoro gento nkeiyo batoete nore. Egati y'abaremi b'echae korwa ase efactori ya Nyankoba nigo baganirie obochori obotoereru bw'abadirector abayia b'echae chingaki bamochirie baria barenge ororo. Omoitongo. Eh, bono gaki gotwaikire iga, gaki twakororire, naende kwarorire nyanchama. Ntogosoka iga gaki ebinto mbire natete gochi korakora etown ekemo bibere, etomanya ng'a rituko rituko rimana koera. Rituko rimana koera aro nekeene gwatebire, ko bono mwachia kwanga nonya na amache ah. Yaya mbuya tore gaki, tonya gochandeka gaki eh. Bono rende tinkonyara kogosiba, nabo ngokorisia ogende, bono baba bono nagochia notigara rende ninki omwana one. Mama inche tindi koenda. Ng'aki otete goteba igo? Mama nongobereria iga. Tete kogania ase oboke ndakwana. Yaya nkogenda tore omwana gocha gocha ng'ora. Mama. Nkogenda tore omwana gocha gocha. Tiga mono omwana akwa yaya tiga mono omwana akwanire aye. Yaya ntwabwate ebinto gete tware gochi gokora. Mambia tingocha. Bono baba one aye tigara. Mami. Anyway, bono tingocha kobanyara, tiga inche ng'ende ndore ebinto buna nare gokora etaoni, mambia tomocha gocha bono. Mambia ngocha. Sawa. Nagokire goika enka Gaki yaye. nagokire, nagokire, Mbuya mono. nagokire, Mbuya mono. ee, nagokire twende ngoiki gochia geita, nagokire. Sawa sawa. Gaki. Mbakobe gose? Sawa. Ika buya kwa Nyambeki? Ya, ah, sawa. Mate mambia ngochande. Aya. Kai baba ng'aki twayire bwakire. Bwakire buya. Eh. Eh. Kai aye nakomanya ng'aki Inche ngoroku Nyanchama. Ehe. Omwana o FC Bakianyuma. Ah! Aye aye naye oria omo omotangi oye? Ee, ninche omonene. Kai, naki gwakinire bwango abana mokare gokina orabeyure amo okori kai. Ebirogo ebi rende naki biaba iga? Aye twarenge na mama, basokire amo koba. Oo, Ee, inche kai. nabuga ndatigara ake iga. Buya sana. Ke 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 ngwachete ogakora esukuru bono? Ee, nakora. So, nabo ndadua ekenyoro, nabo orakumia ng'a naki omorwaire aratue ng'a ndatware ng'a nisibwetwe na amatoke rogoro aye, ebinto na ebinge nkorete. Meanwhile nabo narete obogima bwa okoansa iga, ase eng'encho eywo nere nere egasi yane bono totagete gasi chikorikwa gasi etown Nyamusi, tokonyara, eywo ya oboremi mbuya ogokora oboremi ka, nabo bogokonya. Nabo iga. Eh, eh. Inche timbwati ande, egento gioka nate mbuya mono ase ase okondeta iga iga ase omanyete. Ekio nakio gioka nate mbuya mono. Naki ebirengererio biasirire bono korwa ase omoyo oo gose naki ore? Ebirengererio birobio mbigosira. Ting'aeti gose ninyare koheal korwa ebinto ebi bionsi pi biakorekanire. Obomo obo bwango ng'a enyone bonyone kingoseka teri ngoseka ase obuya. Ngoika naende nyone gingoseka naende bado nanyora nimbwate ebirenge ebi biane binchandete. Bono ting'aeti nyone eki nanyare goteba bono. Nagotebia egento ekemo omanyete. As long as okonya gokinda oboiko bw'ense eye, ebinto mbire otagere gosoma. Batamanyete buya okomenya na abanto, kwarorire? Tobe okoba na abanto, abanto mbare ense eye barakogechi na abande mbare barakogokia. But ebinto bionsi pi mbibwate engaki yaye, kwarora bono? Ng'a tari abwo ekogoetera amange baba, naende egento eke nagotebirie boigo, Nyamusi. Ndoche ng'a aye nomwana oo, gose aye nomoiseke ore hard working sana, ekero nkorigereria, ekero ngokorigereria nore hard working sana. Naende eito omonto oko omonto okogoserete are akorete egento ekebe sana, akorete egento ekebe because totakeire kogoserwa. Egento kerokio omaete, nonya onsereti iga, Kaa nanyore omobe kong'etania inche, naende omobe oyio mpaka rimo agoteba gaki I wish, I wish Nyamusi are koba iga iga. Omong'ina oria nare komoiraneria yaani neba agocha ondame ondame mpaka ong'ita, lakini komoiraneria tinare komoiraneria gose ntake go nare gotaka gose na okomoaka nabo nare gocha komoaka. Lakini natebete oria mama, oria na omoibori. Ere mama nabo anga mama ominto omoibori. Bono state eyo nare gocha gochaka komoiraneria. Lakini ekero egento omonto agoikera to a moment, orore omosacha one ochiire, amanye gonsega, tingaeti gose nyowe Nyasaye na Nyasaye na namwanche obogima bwaye bwonsi, tingaeti gose Nyasaye omonyene nko nko nko. Ikaransa naki okoboa iga. Asante. Ikaransa. Inche kere ase nagenda aria korapia chiabukato, bono narokana mambia Nairobi agantebia ng'a chiabukato naigwete agende nachio, aye nachire iga koyia egunia, kumbe mwaikire naigwete ngocha mwarenge. Eh, isabe okoenda Nairobi? Yaya, naro omwana bwa oyonde moina, okogenda Nairobi ankio, isaboke noare. Noare kwansa namonyore ogocha iga namotigire okonya gochimbangira, erinde ng'oyie egunia iga, moirere nachimbogoreria. Nochi chibukate egunia engima nabo ntanyare. Eh, ngocha are gocha, Igo mbuya. ngocha are moragosoria. Sawa. Eh, ah, buya sana. Aya. Aye bono, toba na wasiwasi. Asante. Gwateba mbono iga batirimbokire gochia? Eh, bono aye toba na wasiwasi. Aye kira igo ngocha are erinde mo- moragosoria. Sawa. Eh. Aye omuse, omuse. Taiyo ninchendo. Okay. Naye okara? Nchendo. Mbuya mono. Nkorukorokora chiafukado natwara ngotochia chikoenda esafari, bono twabanga nateba tiga toche na echi naro chimwamererete buya, erinde eri nachi Nentobu. ah nembese, bono iga nachiture. Sawa. Eh, chingiya sana. Eh, mbuya sana ase ogoika iga iga, iga avocado yaito chirabere abwo, ero ntei bono. Twacha na mama, okorora basokire na mama omino gochia para, amokoba actually. Oh. Inche nabuga tiga ndatigara, Eh. inche ng'ende mama. Eh, nari buya. Eh, naintwe mbuya tore. Ande taiyo korwa riria toumera na mwamoka aye more na moiseke oria omino ontebeti nyambeki. Eeh bono inche nonde, nabo tore isiko aa, ande taiyo rende nabo tokonya gokuu shughuli nke nke iga. Naboigo. Omogoko bwoka ng'igwete, omanyete abageni ekero batarire ase omochie iga, nkorora ng'a ne ebaraka enene sana. Kabisa. Ng'aki korwa nkare? Mbuya bare. Eeh. Ee mbuya bare. Okay. Igo nari buya. Eeh baas, ntebie bono. Tiga ngotebie ekemo. Ntebie ekemo. Sabuki amatuko aria twaumeranire naye. Otebe, Ekieni kia Nyasae inche nenyorire tingogwancha. Narengereria ng'a tomenye naye tochake obogima bwaito, ndoche nabo torakonyane togende atambe. Nabo mama namente amo nainche. Eyio negosori y'okoegia ya omoitongo buna yaretirwe ase more na Ndizi TV kobwaterana amo nomobagani o Camel Park.